E diferencia entre BYD cu e autonan, loke nos ta bisa autonan convencional, pa cuminsa ta cu bo ta, pa straño cu ta zona, pero bo tin cu descostumbra un tiki di tank gasolin. Dus e gasolin, e diesel, e prijs ta subi, e prijs ta baha, hendenan ta rabia. E coriente na Aruba te ainda ta ta stabil y e prijs tambe ta basta bon fiha. Ke man enan bo no ta haya ke ta fluctua mucho, Pues bo por bo por calcula bo gastonan bon. Den BYD nos tin un variedad basta grandi, nos ta cuminsa di por ehempel e Dolphin Mini cu ta un hopi compacto cu Ta tantu gusta pa hendenan ku ta buska algu tòg kompakto, fásil pa parker, kompanianan tambe. Pero por bai all the way na un seven seater SUV, bo tin crossover tussendoor di eseinan. I últimamente tres luna pasá nos a lansa e promé BYD Pickup, ku ta un sistema ku ta nan ta yama un plug-in hybrid. E tin dos motor eléktriko i e motor konvenshonal si ainda, pero dor ku e no ta kore riba e motor ei por ehèmpel, bo bo e intervalnan pa hasi service ta hopi mas largu. Pasobra e ta kore gran parti solamente riba e motornan koria.